Nananambitan mga tugang ansarong pamilya takan nagadanda si sendang lolo. Medyo nagmumuto-muto da ang pamilya. Tamayo da ang nakikiinchiro, mayo da ang nakikilamay. Mayo ganyan amigo ngay si lolo. At ang ngayon nakaburol ngay digdi ngay sa harong ngaya. Oh, mayo lamang ngay tambak ngay ang kapidigdiday ngay nababawasan. Oh, dawa ngay banggi ngay lamang ngay nagsusurugal. Ngunyan, ang kamautan kan pamilya, so mga amigo da, lugod, makagirumduman da. Sa huling pagkakataon, madung awan man lamang daan sa endang lolo na naghumali na sa kinabang, kinuanan ni ama. Ngunyan, ang last night na da mga tugang bumuno na daaning urig so pamilya. Madangog da kan mga kapitbahay da na naggabuno na daaning urig, bigla da ang tinawo da suburol. Matawuho na! Sabi da kay son sa Romaco Apo, ako ngayon talaga nagngangalas na. Arim baya talaga ngayon ang dakol ang parientes ngayon. Sululo kong nakaburol o suurig ngayon na binuno. Taguro ngayon pagbuno mi nagdakol so tao. Maray pa ngayon so binuno ming urig ngayon. Dakol ngayon nakagiromdom. Di mo aram kung saan nakikilamay, kilolo o sa urig.